The United Christian Forum ati thi hekpen UCF Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong along kedo an tribal Christian community sahin pen thang ni phai inkorapli bhomtar ni pherangkia sa hemalong lamthe kachepak lang pon alo nangpali pon lo labang so alo along ke jongpon ke lapuhen lo tribal Christian atuma phan hamphang asong hin pen imithang ajutang jubat lapen porom puthi kiraikom chi puamen pen penangan ajir ki dingapor hutsitami ke pasung la pen ke kham khe son dolo la pusona por hut hamphang asong pen tribal Christian atuma phan estiang hoi pen ke pekpon pi ja phan kachi song pen chenglok ke pasik sak la pen along a district along ke Christian community atuma phan nim roko ma joine ke do ke thak pang so sing ason sitami thek pon long lo labang so lama puthak RD ki pidun ji aphan ke damtang aningkan surihini ra inkora hini jangmia cheklo ni phai krehiniar ni Difu government boys school pathu aklamalong tribal conference po amai ki bi ponta isilo labangso amai ke tribal satuma phat nim rokom kirim duna hin pen ke thak ponjia phansi kabor I jesemet ke Christian nim kirim dun arara phan labangso conference ahut kaning je pon ke Christian atum ke Indian constitution along article 342 kirim dun long lelo athema latum ke abarim anim ke kroi krepen kaprek anim kirim dun achok lasi labangso lam Radalong ke than pona puthak United Christian Forum hin pen sotak pen pinrem tunlo Indian Constitution along Article 25 ateng pen kaddu kawe abang pia phansitami aning ke hangaling kachong wai ke charli lapen nim kirim duna jakong piponlo sitami non abang ke labang so jakong ke paphuk asonsi thekpon long lapuson si surihini ra sirkep aning kan pu horsinging hi lapen komoling hi phonglok pet arong amikara toma phansitami longle apata ingthan pon petlo surihini ra ingkora hini aning kan raja pathar long hini bodo khaya hemtu natum Christian nim kirim dona jok rongpen plungjuilo lasila pusona por hu tribal Christian atum kijum don heka jok kayamat pang thekpon esonsi je thekpon long puta than pachini pon United Christian Forum hin pen kachining ripon ke lapuhenlo government hamphang asong lapen rongasar the ke do anaphan lapuson asai lang no ke pawe ponde ji lapen kerai dun ji aphan kadu kawe me phun me et pen ki doji man pen ka chi pi seroi ji lapen constitution along ke somtang arona teng ke do dun ji aphan ta kachuning ri padopon News Desk report Karbi Anglong Live